Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Aziya 23 tarík Epril 2019. Añí Mir Ahmod Siddiqui Jiddattú tamam duniyar kuna ba kuna asé de Rohingya bái beradar ókkolore, hás gorí refugee kemor Rohingya bái beradar ókkolore beci beci izzot ehteramor sáte Rohingya crisisor uore Bangladecor mazé beci háram untú visit goríbo de Bormar commissionor sombonde kessú hotá hoiyum buli házir óiyi. Rohingya crisisore ekkán solution loite, ekkán rasta toiyar óibolla, fuañijja báiyain ókkole kessú ekkán hotá hoibolla aroz goijjé buli hotá hoi zar. Acá gorí onora beggúne crisisor solution niyalaibar niyote fúniba buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to hoiddin age lóti refugee kemor kessú video clip ókkol fa zar, zinor modde refugee kemor báiyainde añára Bormattú aibó de commissioner ókkolore añára de asé accept no goijjum, añára tarare de asé, tarar objection goijjum, añára tara de asé añárare kún goijjé, tara añárare in goijjé, tara añárare in goijjé, hái faille añára de asé, tarare de asé, ki hoó, hoóri hái felaiyum. Ecób hotá ókkol de asé neeledde hotá in onora fúnor. Beci cúndor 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 video clip ókkol beci aiyér. To yiánor mazé mottú ekkán de asé lukma dite mone hoódde, báiyain ókkol, dec to báñgi giyé goi. Hé dec ittá maniba no maniba, hókumote añáráre manok ba no manok ba, añára to hé decor. Hókumote añáráre manok ba no manok ba, añára to hé decor. Hé decor mazé añárar name zaga zobin, añárar name don doulot, añárar name sob kessú accíl. Híinore añára félaiyóre bidecor mazé aigiyói kiyólla? Añáráre dhoilla bodhoilla zulum ókkol, añáráre dhoilla bodhoilla de asé, ki hoó naki, omaincóti hálot ókkol, añáráre genocide goijjé, añáráre gang rape goijjé, añárar só sompotti hári loiyé, añárar gór uráli fura di felaiyé, añárar nicánore mithai félaibolla kucíc goijjé. Allah taalaye añáráre zibone basaiyé, hijrot goríyore de añára zibone basí. Mazé zedún héinla fosad ókkol ó, híin beggúnor abar hól asé. Hól óibar cót kessú nizottú lamiya fore, kessú zalem ókkol lamiya aiyé. Yar age ebbar, mor héyal duibar fán lagen, Bormar commission de asé Bangladecót aiccé, ebbar notóba duibar commission de Bangladecót aiccé, añáran maincé gíri dóri, kessú hotábattí hoiyé, kessúye fise fise zaiyóre kessú reporter boniyóre kessú suala sali goijjé, tará de córmindegir sáte wapes giyé. Wapes zaiyóre tará to ziyán mone hoó yián leikké. Añára uggúa hékmot amoli, añár ekkán mocuwara, hékmot amoli use gorónnan bála óibo buli mottú ekkán de asé mone hoór, hoitó mone hoódde eriya, biya sanaite mone hoódde. Accá, zehón Bormar commission ókkol aibó, añárar entú boysko manúic ókkol tíyaiyóre tarár loi azaazi goríbo. Tarár gaare fúñibo, Bormar kúcbu fomor en hoiyóre, mor zobinor kúcbu fomor en hoiyóre. Onora mor hotá gán gom gorí gour goijjó. Mor zobinor kúcbu fomor, mor bafdadar dinna zobinor kúcbu fomor en hoiyóre fúñibo taráre. Fúñiyóre añára zaiyum boi. Añárattú gór bari accíl, añárattú zaga zobin accíl. Añára zaiyum boi, añára héçe zaiyum boi, tuáñra añáráre loi zogói. Héen hoiyóre ki hoibó? Kintu añáráre, tuáñra hoi no faro de, tuáñra Rengun accíla de. Añáráre Arkanor mazé military adde Moge beci zulum goijjé. Añárar beçi fuaindóre en goijjé, mor fuare en goijjé, mor folanare en goijjé, dosonare en goijjé, zedún manúic na niki nizor nizor cekayet nama doroj goríbolla, nizor nizor muckilatoré taráre buzáibolla de kiyal goríbo. Hín beggúne hé hísab gorí, nizoré nize sóiyi Bormar de yían, nizoré nize hé zobinor de yían, taráre dekíyore hé zobinor kúcbu fadde yían sabet goríyore emotionally taráre blackmail gorón. emotionally blackmail gorí añáráre fúañti loi zagói, añáráre no loi zaiyóre kintu no zais, héen hoó foribó. Añára hé decor manúic, héen hoó foribó. Tará honó commissioner aiyér de ítara honó fáisala goríbo de manúic no, ítara lekíbo de manúic. Ítara honó onoráre maribó de manúic no, ítara holom loi maribó de. Hétolla bóliyóre taráre yó héndilla holomor mair dibálla onoráre mui hotá yián hoitó samot de ki, onorá meérbani gorí Allar waste, hás gorí refugee campor báiyaindóre, onorá hékmot use gorí zedún manúic duré táiyore hotá hoó, mui duré tái hotá no hoóim. Mor Bormar kúcbu fo tuáñrar gattú mottú dahá foribó. Fol ói zogói. Nizore nize fol banai félo. Bormalla fol ói giyói de añára. Terfalar tole no táikkum añára. Añárar dec kúla mela. Añárattú nizor gór bari accíl. Nizor fuain suain accíl. Tor gattú mui Bormar kúcbu fo modde mui tore fuain saim. Héen hoi muúmikká zaile ek dinolla nizore nize das tarar hawala goille gunári ki óibo? Ókkol, mui homodde hotá onoráttu no háribo, mui hoi farom. Kintu hotá yián hí ówa foribó, toi sulo óibo de mamela. Mamela hól óibo de, andar hól no óibo. Nize nize tará hawala gorí di féla. Kintu céttu ki hoiba? Añáráttu kúb zaite mone hoór, añárar gór gundó sák gorí fura di félaiyó. Añáráttu kúb zaite mone hoór, mor fua dhoóñr gua to mari félaiyó. Añáráttu kúb zaite mone hoór, mor zér fua tuáñra gang rape goijjó. Tuáñra no, tuáñrar military en gorí. Yián ekkán hotá mone raikkó, commissioner, ín honó gang rape goré no. Ín honó neutral manúic buli hoi basi diyé de manúic. Há, ítara zalem eri. Kintu aiyér de ottór mazé, ítara goto foóru zalem accíl de hásá, aziya onorár hásá aiyér de yá, manúic ín neutral manúic buli hoiyóre basi loi diyé. Toi añára tuáñrar hásé, añáráttu tuáñrar gattú Bormar kúcbu uçér, fummikká sailé sokúr faní rakí no fari. Añárar zobin, añárar foddadar zobin, zobin, 500 bosór agor zobin en hoiba. Añárar gór, 500 bosór agor gór. Añáráre habos fonna fakka gorí no diyóre beca beca rakkíla de. Añára to hé decor manúic. Añára Bangladecór mazé keéngorí táikkiyum? Terfalor bacór mazé keéngorí tákitam? Añárattú nizossó gór bari accíl, gas gusóla accíl, gattala boói faittám, foóir accíl, lami gaa dúi faittám. Mosjid accíl, thaim mozin nuwás fori faittám. Hókumotor, tuáñra hókumotor ofis ókkol accíl, cúndor gorí zaiyó faittám. Tuáñra Rengunot accíla, tuáñra hoói no faro de. Eçé ki ki óiye? Guñça fara, fara, fara ke fara, añárar fara ókkol fura di félai de, añárar bisar gán gorí diba né tuáñra? Añára tuáñrattú bisaror ummid gorí. Ki ki óiye de jinis ín na? Mor fua mari félai de no ni? Mor fua mari félai de no ni tará? Mor zér fua eén goijjé de no ni? Mor gór gán fura di félai de no ni? Mottú edún doulot accíl, doulot fura félai de no ni? Hotá ín biyakká hísafe buzáibolla. Hotá mone rakíba de. Biyakká hísafe, kintu foóila sátor mazé nizor torfóttu ettana edún hamdordi dahá foribó de. Bormar kúcbu fair tui edún fulic loi kiyólla aiccó tuáñra añárar eçé? Añára Bormar manúic no né, tuáñrattú fulic loi aá foribó niki? Añára tuáñrare mariyum niki? Añára tuáñrare háiyum niki? Añára gorib de laite dhor laiggé de né? Aññí gorib de añár dháke aite dhor lage de né? Héen hoói fara foribó. Héen hoói no faille mamela yián hól no óibo. Bazi ókkol, onoráttu gom lage, ya bála lage, hóraf lage. Onorá sinta gorí saiyó. Sinta gorí saiyóre keén gorá foribó, hékmot. Hékmot hoó de, hékmot. Hékmot use goró. Bormáttu aiyér de híinoré ducmon hísafe mone no gorí. Dustó adde nizor family member, Bormar family member. Añára Bormar ói tákile, añáráttu Bormar family member bana foribó. Bormar family member boni, taráre Bangladecór maincóttu korib boni buzíyore hotá hoiyó. Buzá foredde, mani luwa foredde no, hotá duiyán asé. Hotá buzá adde, mani luwa. Mani luwa hoóde hámicalla mani luwa. Buzá, essatolla buzá. Hotá inor mazé nath asé, hotá mone raikkó, inor de hékmot. Añár murubbi ókkol, onorá hotá iyanor mazé rai diba. Acá gorí onorá beggúne hotá iyanor onoráttu cúndor laibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.